Donc, bismillah, tawakkalna ala Allah. Donc, j'ai commencé l'enregistrement de la science. D'accord? Alors, بطبيعة الحال كاين دي بيرسون فيكم اللي كيساينوا باش انهم يتكونيكتوا باش يدخلوا. الله يجازيكم كيما درتو تا الاخ احمد باردون يوسف اللي بان لكم علموني باش انا غادي نحاول انفيتي الا ما قدرش يدخل. D'accord? Alors, donc, j'ai déjà partagé l'écran avec vous. Déjà partagé l'écran avec vous. Donc, vous voyez ici l'écran. Donc, donc, un nouveau sujet. Un nouveau sujet. Mais avant, on va voir le résultat. Donc, on va faire un tout petit rappel de la dernière séance qu'on a fait. Donc, la dernière séance, on a abordé le sujet, on a parlé du sujet de l'écoute active. On a parlé vraiment de tout ce qui concerne l'écoute active, les éléments de l'écoute active, comment écouter, comment améliorer son écoute et quels sont les éléments à suivre pour faire un bon écoute. Ça veut dire pourquoi faire dire plutôt que dire, ça veut dire parler et laisser l'occasion à l'autre qu'il va parler pour qu'il va s'exprimer, pour l'écouter, poser des questions ouvertes pour que l'autre il va s'exprimer, pour que toi aussi tu vas l'écouter et tu ne vas pas l'étouffer des questions fermées, des questions fermées, donner des signes de l'écoute. Toi tu parles, donc ton interlocuteur, il parle et toi tu le regardes et tu donnes des signes que toi aussi tu le suis. Tu le suis et plus que ça tu apprécies, tu aimes ce qu'il dit bien sûr. Et bien sûr, de temps en temps, il faut faire une synthèse. Une synthèse, ça veut dire quoi? Donc, la reformulation. Pour faire la reformulation. Ça veut dire quoi reformuler? Reformuler, on a dit, c'est dire, redire ce qu'il a dit le client. Dire ce qu'il a dit la personne. Dire ce qu'il a, redire ce qu'il a dit ton interlocuteur. La personne, ton frère, ton père, ton chef, un client, ton prof, ton ami, ton mari ou ta femme, n'importe quelle personne. D'accord? Pour qu'on va redire, on va reformuler. Non? Si la situation nécessite que tu dois reformuler, ما عندناش مشكل لا بيرسون اللي غيكون قدامنا. يقدر يكون غيكون صاحب ولا صاحبتك حداك غادي يقول لك عافاك بغيتي دي غتقول ليه واش بغيتي هادي وهادي غايقول لك اوكي سي بون سا سي لا ريفورميلاسيون سا نيسيتي بحال يقول لك نعطيني نشرب دو موا ابوار تقول لي واش نعطيك تشرب ايفا سي كوا علاش با ريفورمولي هادي عطيني نشرب ولا واش نعطيك تشرب دونك سا نيسيت با مي كوم باغ اكزومبل تو فا مو دوموندي واحد لا ليست تقول لي شوف غادي تجيب لي هادي وهادي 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 من الحانوت انت خارج جيب لي سا جيب لي 6 ولا 7 حتى 10 ديال الحوايج وما كتبتهملكش في ليست ما كتبتهمش لك في ورقه دونك alors quand tu vas me dicter la liste d'accord moi je vais essayer de suivre avec mes doigts mais je dois répéter باش ندير انا باش اننا نكونوا بدنا متفاهمين pour éviter les erreurs les interprétations erronées d'accord alors ça c'est la reformulation اللي بنقصد بها bien sûr. Après, on a vu la dernière chose qu'on a vu la dernière séance, l'idée clé, Ashar al-Mafatih, pour qu'on va faire un très bon écoute, d'accord? Très bon écoute active. Donc, les clés ça commence par cerner le champ d'intérêt. Je ne brille pas, pourquoi? Parce que tu vas parler avec moi. Tu vas parler avec moi, c'est bien de parler avec moi, d'accord? Mais le problème, tu vas parler avec moi et tu n'as rien à m'ajouter. Tu n'as rien à m'ajouter. Mais quelque chose que tu vas m'ajouter de plus. Donc, il y a un échange. Il n'y a pas un échange, il y a des informations qui sont très importantes. Ça veut dire quoi? Un échange, donc toi tu prends. Moi, je donne et toi tu prends. Et puisque toi tu prends et moi je donne, ça sert à rien. Ça sert à rien pour qu'on va parler déjà. Ok? Donc je devais faire quoi? Je vais cerner, limiter le champ
ديال l'intérêt نتاعي. أنا باش كتبدا jusqu'à آخر حاجة tirer profit. Tirer profit du fait que la pensée elle est plus rapide. La pensée elle est plus rapide par rapport à quoi? Par rapport à, bien sûr, à la parole. Donc la pensée elle est plus rapide par rapport à la parole. Ça veut dire je peux parler avec toi, en même temps je peux penser à beaucoup de choses. En attendant الكلمة غادي تخرج أنا جو تو دير واحد الكلمة واحد ليكسبريسيون فيها 10 نتاع 20 كلمة. انت داك الكلمة اللي بغيتي تسمع ليا في الآخر داكوغ كتسيني بلو طون كنهضر أنا ولا كلمة نقولها في جزء من الثانية مين خاصك انت واحد الثانية ولا جوج باش تسمع داك الكلمة اللي بغيت. مي لا بونسي elle est plus vite. La pensée elle est plus rapide. Donc c'est ça le résumé en bref de ce qu'on a fait la dernière fois, bien sûr. Alors, maintenant, on va aller le sujet principal de la science, Inch'Allah. D'accord? Alors, la science, Inch'Allah, donc c'est différencier la communication verbale et la communication non verbale. La communication verbale et la communication non verbale. Je l'ai dit, bien sûr, c'est le sujet d'aujourd'hui. Donc, ça veut dire quoi différencier? Différencier, j'aime la différence. C'est comparer, la comparaison. Donc, on va comparer tout ce qui est verbal avec le non-verbal. Et bien sûr, vous savez déjà, comme d'accord? Alors, communiquer à la même racine latine que communier. Communiquer, c'est la même racine latine que communier. Ça veut dire communiquer est à la même racine latine que communier. Communier, c'est un verbe aussi. Donc, c'est communiquer, c'est parler, entre en communication avec quelqu'un d'autre. Et on a communié, mais c'est communiquer, c'est communication. Non, c'est unir ensemble. Unir ensemble, ça veut dire quoi? J'aime le mot commun. Regarde, communier, j'aime le mot commun. Vous voyez? D'accord? Donc, c'est communier. Communier. J'ai dit, j'aime le mot communiquer, j'aime le mot communier. Ça veut dire, donc, pour que tu vas communiquer, il faut que tu vas entrer ensemble avec quelqu'un d'autre. Je n'ai unir. Unir, j'aime union. L'itihad. Itihad. Donc, communier, il y a كنقول واحد لا communauté ولا واحد مجتمع متحد. Donc, communiquer, جاية بحال اللي جاي من المجتمع. Ça veut dire, alors pour que tu vas communiquer, même que tu communiques tout seul. Mais c'est impossible que tu vas communiquer, tu vas faire la communication tout seul. Non, tu vas parler tout seul, oui. Parler tout seul, c'est vrai, mais pour que tu vas communiquer tout seul, c'est impossible. Pourquoi? Parce que la communication nécessite deux parties, un émetteur et un récepteur. Un émetteur, plusieurs récepteurs. D'accord? Mais de côté. Il y a un qui va émettre le message, l'autre qui va recevoir le message. Donc le message total est explicite, verbal à 20% et non dit ou la non verbal à 80%. D'accord? Donc هنا غادي تشوفوا ربما كاين فيكم اللي غيقول لي استاذ راه قلنا فيو راني سبقت لكم ديجا قبل داك لو توتال قلت لكم هادي شحال ديال الكومونيكاسيون فيربال لو بورسونتاج فيربال في النو فيربال ماشان تروك داكور قلت 40 60 من هنا عطيتكم دابا ان اوتر شيف عطيتكم هنا 20% وعندنا 80% غتقول لي استاذ سي كوا سا سي دو نيمبورت كوا non c'est vrai de 40 et 60% c'est exact. Oui, si c'est 20 et 80%, c'est exact. Et si c'est 100% et 0, c'est exact. D'accord? C'est juste les chiffres. D'accord? 20% le verbal et 80% le non-verbal. On va avoir quoi? La suite qui va venir à le sujet. La suite qui va venir à le sujet. L'expression des sentiments, des opinions. D'accord? Et bien sûr, surtout qu'on va parler de la communication psychologique. La communication psychologique, ok? Alors, le contenant,
c'est la forme. Le contenu et le contenant. Le contenu ou le muhtawa, et le contenant et la forme. D'accord. Alors, le contenant, la forme du message est très souvent plus important que le contenu. Le contenant, le message est plus important que le contenu. Le message est mieux que quoi? Que le contenu. Ça veut dire quoi? Ça veut dire, allez, j'ai un salam alaikum, salam. Flan, vas-y, tu ranges la classe. Mademoiselle, tu ranges la classe. Ça, c'est le message. Écoutez-moi le message. Mademoiselle, ou là, monsieur, tu ranges la classe, tout seul. C'est un message. D'accord? Alors, écoute, attendez, deuxième message de Tariq Alpha. Mademoiselle, monsieur, est-ce que vous pouvez, s'il vous plaît, ranger la classe? C'est quoi ça? C'est le juge biom, c'est un message. C'est la même chose, c'est quoi? Une personne, elle va ranger la classe. Point final. Floula, ça se forme d'un ordre. Mademoiselle, tu ranges la classe. Deuxième, on leur donne le message, mais c'est quoi? Avec respect, c'est une demande. Au début, c'est un ordre. Le deuxième, c'est une demande. Alors, tu vas dire, ah non, je ne veux pas ranger la classe. Oh là, tu vas ranger la classe et toi, tu es énervé. Parce que toi, la façon dont je vais parler avec toi, c'est provocante. C'est vzazia. Alors toi, tu vas ranger la classe et tu vas être énervé à l'intérieur de toi. Alors pas que tu vas insulter, d'accord? Mais quand la deuxième fois, quand je te demande que tu vas ranger la classe avec une façon gentille, d'accord, gentiment, tu dis, mademoiselle, là, monsieur, s'il vous plaît, est-ce que tu peux ranger la classe? Ça ne te dérange pas? Ça veut dire quoi? C'est la même chose. Si on va chercher le résultat ديال المره الاولى المره الثانيه غنوصل لنفس الحاجه. شنو هي لا كلاس غتجمع. المره الاولى تعطيك اوردر والمره الثانيه تعطيك دوموند. وانت بلا جينا نشوفوك انت اشنو الحاجه غادي دير شنو غتتبع لي جون اون جينيرال بغض النظر نتاع واش هما مرؤوسين ولا هما مرأسين واش هما اللي كيتحكموا ولا هما متحكم فيهم ولا هما دي ستاجير ولا دي فورماتور ولا ديريكتور بو نامبورت الشخص شنو غيولي عندك هنايا. أو le deuxième message, il est plus important que le premier. Pourquoi? C'est le contenant, la forme, la façon de le message, les mots utilisés pour le message, le sourire, le regard. Et là, imagine-moi, c'est toi qui avec mon doigt, c'est toi qui vas ranger la classe. Parce que ça se passe la culpabilité. La culpabilité. شنو la culpabilité؟ قلب عليها دابا حنا راجعين بشويه. La culpabilité شنو هي؟ هي انك انت كتهم الشخص. Culpabiliser. Le verbe culpabiliser, la culpabilité هو الاتهام. D'accord؟ بحال نقول لك انت je fais signe avec mon doigt كنشير لك بيدي بصبعي باش غتحس انت بالاتهام. ما يعجبكش الحال. Mais quand je vais imaginer avec le même message, pardon, avec une autre façon. Avec cette fois, au lieu pour que je vais dire mon doigt, je vais faire ma main. Mademoiselle, est-ce que tu peux? D'accord? Alors, j'ai utilisé, c'est la même personne. Pointer le doigt. Et la deuxième fois, c'est avec ma main, il est ouvert. Et c'est ça. Donc la forme, le message, il est plus important que le message même. C'est bon, moi j'ai fait à part ce que l'adab ديالك. ما والله كتقول لي بلا الا كانت شحال الله لا سي كوم سا مالوغ سي كوم سا في بغيتي ولا كرهتي اما انا براسي تنديرها moi je fais et je sais que toi tu fais et je sais que parfois je t'ai dit des choses et tu l'as fait et tu l'as dit dans ta tête. C'est pas un problème parce qu'on est des êtres humains. D'accord? Parce qu'on est des êtres humains. Qu'on va faire comme ça. Et on est aussi des êtres humains quand parfois on va tomber dans l'erreur au lieu باش نطلبوا واحد الامر بطريقه اللي هي جونتي نقدروا نطلبوه بواحد الطريقه اللي هي خايبه. C'est ça la vie, alhamdoulilah wa shukr. OK?
Alors, c'est une petite introduction. Maintenant, identifier les éléments de la communication verbale. Identifier les éléments de communication verbale. Bien sûr, la communication verbale, quels sont ces éléments? Les éléments de la communication verbale. واضحين. Émetteur, récepteur, canal, code, message. Je vais 5 éléments. Ok? Communication non verbale, c'est autre chose. Mais là, on le code canal, message. Donc ce message-là, est-ce qu'il est oral ou il est écrit? Parce que la communication verbale, mais c'est juste les paroles et les discours. Non, non. Ou les mots, les mots, les sons, l'aswat. Non, non. En communication verbale, c'est quelque chose, c'est pas seulement des mots et des sons, mais ça peut être écrite. Ça peut être écrite. D'accord? Et c'est ce qu'on va voir aujourd'hui, Inch'Allah. Donc, l'usage des paroles, des discours. L'usage des paroles et des discours. Ok? Alors, la parole est peut-être un instrument le plus important que nous ayons à notre disposition pour rendre notre vie intéressante. Pour rendre notre vie intéressante. Excusez-moi, yo. Excusez-moi, je range un peu un document. Ok. Alors, j'ai dit la parole. C'est quoi la parole? La parole est l'instrument le plus important que nous ayons à notre disposition pour rendre notre vie intéressante. Donc la parole, ce sont des mots. D'accord? Les mots, c'est un instrument. Un instrument. Ça veut dire quoi un instrument? Un instrument, un instrument musical. D'accord? Par exemple, un instrument musical, il y a quoi? Il y a une musique. Alors, la parole est un instrument. C'est pas musical, d'accord? Mais c'est un instrument, c'est un outil. D'accord? De quoi? Pourquoi? C'est quoi c'est quoi son rôle? Donc, premièrement, pour définir les choses. Premièrement, pour définir les choses. Et ça veut dire quoi définir les choses? Définir les choses, ça veut dire que عندي une table واحد الحاجه هي سميتها table d'accord طبله. Alors هذيك الطبله هي c'est quoi exactement? C'est quoi? Alors sont les paroles, sont les mots, on ne sait pas c'est quoi. On ne sait pas. Ben imagine داك la table ما عندهاش سميتها. On n'a pas de mots, on n'a pas de paroles, on n'a pas quelque chose qui va définir c'est le nom de quelque chose, une table مثلا. Donc comment tu vas m'expliquer? Comment tu vas m'expliquer? تقول لي واحد الحاجه دايره بحال هكا وعندها دايره بحال هكا، واحد اللعبه هي اصلا كتكون بحال هكا وبحال هكا وعندها بحال هكا. دونك شنو هي بحال هكا؟ دونك تولي عندك اي حاجه غتقول لها بحال هكا وعندها ودايره بحال هكا واحد اللعيبه. Pourquoi? Parce qu'on n'a pas des mots, d'accord? Et هنايا انا je vais vous dire عندنا certaines civilisations بعض الحضارات jusqu'au nos jours إلى يومنا هذا ils n'ont pas arrivé à développer واحد la langue. Une fois تنقولوا la langue عبارة عن des mots, عن des paroles. Mot plus mot qui attendent des paroles, donc les paroles qui attendent une langue. Donc ce sont des instruments. D'accord? Alors, j'ai dit qu'il y a des civilisations jusqu'aujourd'hui, elles n'ont pas y arrivé à développer une langue. D'accord?
Ils n'ont pas arrivé à développer une langue exacte comme on fait maintenant, comme on parle maintenant, par exemple en français, là en arabe. Là, on parle une langue fondée sur des règles de conjugaison, de grammaire, de lexique et tout. D'accord? شنو كيديروا هما؟ au lieu باش انهم غير يهضروا اش كيديروا؟ ils ont commencé à faire des cris اصوات. تقول لي واش راك دابا قلتي لي بارول عباره عن صوت اصوات وي مي ان صوت اللي عنده واحد السينيفيكاسيون. تقول لي استاذ بحال كتقول لي كوا راه هذا لو مو كوا عنده سينيفيكاسيون مي كو اون فا سوى البشر مساكين بني توصل نفس شي سر على حال زين الله يبارك فيك نجيب لك ورقه ولا نجيب لك ورقه ما سلمش اي شيء عندنا كان باش نسير الله يبارك فيك سيدي لا بسم الله واش خديتي الله يسخر وين نودي بس انا بالله. Alors, je suis désolé, j'étais en train de parler avec un des chefs. J'ai dit, تقول لي كوا حتى هي عبارة عن أصوات نقول كوي صوت d'accord mais alors c'est pas comme الأصوات اللي هي مخارج الأصوات عبارة عن حروف عن une composition ça s'écrit بحال الأصوات اللي هي غريبة. شوف مثلا معايا الناس ديال الأمازوني ديال الأمازون ديال غابة الأمازون ولا ديال بعض القبائل اللي كيعيشوا في ماليزيا ولا أندونيسيا في الغابات الاستوائية ولا الغابات المطيرة داكا دونك qu'est-ce qu'il dit et eux ils communiquent avec eux. Ils communiquent donc les tribus donc القبائل ils communiquent entre eux كيناقشوا مع بعضياتهم avec quoi avec des cris وهاد les cris ils ont copié les animaux ils ont copié les animaux bien sûr mais bon alors les paroles هي عبارة عن quoi هي عبارة عن un instrument qui est plus important dans la vie humaine qui à notre disposition pour rendre la vie laïcée, c'est très facile. Donc, sont les paroles, sont les mots, la vie تاعنا ça va être très compliqué. الحياة نتاعنا غتكون معقدة. Pourquoi غتكون معقدة? Parce que tout simplement, on ne peut pas entrer en communication مع des gens, bien sûr. Il suffit باش انك غير غادي تفهم شنو قصد لك دابا، داكا؟ غير كتعرف شي واحد سواء من لا فامي ولا من لي زامي ولا من لي كونيسونس دو بري ولا دو لوان كتلقاه إلي سورلوي هذاك الصم البكم ساكن داكا. alors comment tu vas communiquer avec lui comment tu vas communiquer avec lui alors tu communiques avec واحد اللونكا راك تقاتل مسكين باش تفهم معاه داكا مش كتقول لي عرفت دو ثلاثه ديال لي جيست كاع الا كنت شي انت وي كيتهز راسك القدام امام ورا وي نو يمين يسار وكتشد تبع كدير صباعك تحت ودنك اللي هي كنقصدوا بها ها ودني منك انت وهي تفهموا في هذا الميساج بحال هكا. Mais les autres choses, tu ne peux pas comprendre. Les autres choses, tu ne peux pas comprendre. Pourquoi? Parce que il ne sait pas parler. Il a le langage pour lequel il va parler. Et toi aussi, des codes des langages. Donc, ça veut dire quoi? Ça veut dire, là, les paroles, c'est, alhamdoulilah, wa shukrillah, ni'ma ta'ina Allah subhanahu wa ta'ala, pour que ça va faciliter notre vie, bien sûr. Ok? Donc, la communication à l'aide de mots et la communication verbale. La communication, malin, à l'aide des mots. La communication, des mots, malin. Et la communication verbale. Il y a la communication verbale. C'est là la communication verbale. Tabarakallah. Masha'Allah, Sidi. Quoi d'autre? Alors, et elle peut être orale ou écrite. Elle peut être orale ou écrite. Donc, orale, il y a des mots, des sons, un aswat, d'accord? Mais les mots, comment ils sont? Les mots, comment ils sont? Bien sûr. Donc, il y a une combinaison. Il y a une combinaison. Ça veut dire quoi une combinaison? Une combinaison, c'est tout simplement, il y a quelque chose qui est combiné, c'est un sucre. الحاجه اللي هي متناسقه بيان سور عندنا واحد
التناسق طبيعة الحال. Ok, c'est la combinaison. Alors, elle peut être orale ou écrite dans les deux cas, soit orale ou écrite. Donc, soit orale ou écrite. Donc, l'outil utilisé est la même. Si on a oralement la communication verbale ou écrite, qu'est-ce qu'on utilise? On utilise des mots. On utilise des mots. هاد لي مو هادو اللي هما عباره عن دي صوت، عباره عن كلمات، عباره عن اصوات كوندون اللي كنعطيوها داكا. دونك عباره عن دي صوت كونفونسيونيل. واحد الحاجه بعدا كاين et ce forme les mots ce sont des sons conventionnels pour définir et décrire quelque chose, un objet. Donc كلمه هي عباره d'accord عن اصوات conventionnel. Conventionnel, ça veut dire quoi? متفق عليها. متفق عليها. شكون الناس اللي متفقين عليها؟ Tous les personnes qui parlent de la même langue. Tous les personnes qui parlent de quoi? De la même langue. Donc, ils se sont mis d'accord على أساس أن مثلا عندنا هاد العبادة اللي حتحكم لنا أن لو بيسي هي une table تفهمنا عليها والناس سميناها une table. ولات عندك انت كتجي ولا انت كتجي كتشنو هذه اون طابل دي جينيراسيون دي زوتر جينيراسيون اجيال من اجيال لاجيال حتى كتولي كوا كتولي عندنا هذه سي اون طابل. الوغ الي كونفونسيونيل نهار غتجي تقول له شتي هذه سي با اون طابل هذه اون شيز كرسي او اقل ما هي حاجه كاين اللي غيشوف فيك وغيسكت. عرفتي الشيخ هنا اول حاجه غتقول لي الاستاذ هذه ماشي طبله غادي نشوف فيك غادي نسكت. غتقول لي واش تهضر تبار سيريوزمون غادي شوف مزيان واش طبله ولا شيز. لا تقول لي واش شيز. دونك باش كتميز لاش تقول لي لا شيز عندها 4 ديال الكراسي رجلين بلا كابل 4 ديال الرجلين. اوكي سي بون تا ريزون قنعتيني تبارك الله. دونك كوا دوت تاكد شنو تقول لي استاذ هذه اون شيز سي با اون طابل. اقل ما هي حاجه غنقول لك اوكي puisque tu l'as dit alors c'est ماذا انك قلتي هكا اذا داكشي اللي قلتي راه صحيح. مي à l'intérieur de moi je vais dire الله يستر الله يستر داكوغ. كنت التليفونات وكنت الواتساب المهم يوتيوب وداكشي فيسبوك حتى السيد ولا السيده تسطات كتقول طب لا كتقول لها شاز هكا. alors pourquoi? parce que les gens ils sont plus conventionnels. ما فاهمينش عليها. الوغ كتقول انت كيلكو شوز اللي هي اش اللي هي تو كاليفي كتعتبر اش كتعتبر احمق. alors c'est ça le mot. donc et c'est le mot combinaison d'insignifiant sa forme et d'insignifier le sens. d'insignifiant la forme et d'insignifier le sens. d'accord. donc بحال كنقولوا حنا une table مثلا دونك عندنا une forme. راه غنقول لكم دابا اون طابل راه شاكان دوفو غتجي واحد لا طابل في دماغو. واحد لا غتجي طابل مربعه واحد لا غتجي طابل اللي هي صغيره غتجي لا طابل ديال الكلاس واحد غتجي لا طابل ديال الصالون ديالهم واحد غتجي طابل واحد لا طابل في القهوه واحد غتجي لا طابل في الريستورون واحد غتجي لا طابل في واحد الاجتماع واحد غتجي لا طابل في واحد لا طابل في مأدوبه ملكيه شاكان الى داك الاج الى لا فورم في سا تيت. مي سا ريست كوا سا ريست اون طابل. L'utilisation d'une table, c'est quoi? C'est mettre du chose sur la table, la servir quelque chose sur la table. Point final. D'accord? Alors, شنو عندنا هنايا؟ عندنا هنايا la forme et le sens. Le sens, المعنى أنت اللي كيكون اللي هو يتماشى مع هذيك la forme, bien sûr. Ok? Ça, c'est le mot. Ok? Quel que soit écrit ou oral. Quel que soit. إما écrit ou oral, ça pose pas de problème. Le plus important, هو يكون داك السونس داك لو سون داك لو مو متفق عليها بيان سور يكون متفق عليها. اوكي دونك كيل كو سوا ايكريت ولا اورال لو ميساج s'appelle l'énoncé. لو ميساج s'appelle l'énoncé. داكوغ هو كنانونسيو به كنعلموا به كنعطيو به داكوغ l'information. Le code utilisé est le système linguistique produit par l'énonciateur vers un énonciateur. Ok? Donc, je vais utiliser des mots. Je vais utiliser des mots. Kalimat. Ok? Oralement assidé. Il n'y a pas de problème. C'est bon? Oralement. Je vais utiliser des mots.
oralement, sous forme d'un message. Donc moi je suis un énonciateur. Un énonciateur, c'est moi, un émetteur. J'ai un message à énoncer. On dit un message, le énoncé, c'est l'énoncé. Donc je vais utiliser un code. Donc maintenant je te donne un message en français. Donc le code que j'utilise, c'est le système linguistique. Donc le code هو عبارة عن système linguistique utilisé. بمعنى اللغة كتشكل لنا رموز code. Quand je parle en français, c'est en français, j'utilise des codes en français de la langue française. Tu comprends le français? Marhaba wa sahla. On va se comprendre le message et il va être masha'Allah. Avec l'énonciateur ou les récepteurs, il va être super content, il a compris le message. Toi, tu ne parles pas français, tu vas trouver des difficultés. On parle arabe, on parle chinois, on parle anglais, on parle espagnol, on parle... Donc, si tu vas venir pour parler avec moi, je ne sais pas quoi, portugais, on va dire miskin, parce que tu parles et tu ne sais pas bien, moi je ne comprends pas, et toi tu parles. وانا مسكين بالنسبه لك انت. pourquoi parce que تقول لي بنادم شفت عنده جوج عينين وجوج ودنين تبارك الله والعقل والوقفه والمسائل بحال هكا وما كيعرفش يهضر البرتغاليه نضع نصف حياته. Ça veut dire quoi? Ça veut dire il faut que moi et toi, l'émetteur et le récepteur, on va se mettre d'accord à un système linguistique. Système linguistique هي عباره عن la langue, اللغه. التعبير اللغوي اللي غادي يستعملوا كي l'énonciateur اللي هو l'émetteur et l'énonciateur اللي هو c'est le récepteur bien sûr. Ici عندنا واحد la différenciation entre x et y إلا ما كناش متفاهمين في ذاك l'énonciateur pardon في ذاك عندنا la langue. C'est rien du tout. Et là, maintenant, la langue, c'est rien du tout, bien sûr. Ok. La communication orale. C'est quoi une communication orale? Donc, la communication orale, bien sûr, mademoiselle, monsieur, c'est la communication que ça se fait avec la voix orale. La voix orale. عن طريق الكلام الأصوات. D'accord? شفهية. D'accord? Alors, c'est la communication orale. Dans la communication orale, l'émetteur et le récepteur sont en principe en présence l'un de l'autre. La communication orale nécessite, moi, l'émetteur, toi, le récepteur, d'être présent l'un de l'autre. Parce que tu connais معايا. باش انا نهضر معاك باش تسمع la communication orale, mademoiselle, monsieur, tu dois être près de moi. Ou là, tu vas être présent avec moi. Comment ça? Tu vas être présent avec moi. Est-ce qu'à mes côtés, oui, toute personne qui m'entend maintenant, elle est présente avec moi. Pourquoi? Parce que c'est pas la présence ديال la distance القرب لحدايا. La présence اللي هي la distance خصك تكون حدايا في الميم كلاس ولا بيني وبينك 1 متر ولا 2 متر ولا 60 سنتيم ولا non. La présence c'est qu'on va avoir واحد la méthode conventionnelle, واحد الطريقه اللي متفق عليها اللي هي هاد اللوجيسيال ابليكاسيون ديال تيمز. تفهمنا اننا نستعملوها اوكي. دونك انا je l'utilise dans mon PC, toi soit ton PC ou ton portable, ça pose pas de problème. Mais on a utilisé le même canal. On a le même canal. Donc, pourquoi moi je vais parler? Pourquoi je vais communiquer un message? Donc, oral. Donc, tu dois être présent. Parce que je suis حاضر. وحضور نتاعك ماشي حضور dans le même lieu. Non. حضور عقليا وبدنيا في الميم قالب. دابا شي عايش في الامل، شي عايش في المنتزه، شي عايش هنا، شي عايش هنايا، مي في نفس الوقيته بحال اللي رايح نفس الكلاس. On se parle et tout le monde, on est dans le même groupe. Chacun de vous, il peut parler avec quelqu'un d'autre, il peut parler avec moi. Moi, je peux choisir la personne avec qui je parle, on peut parler. Mais la présence, ce n'est pas la présence physique. Mais tu vas parler avec l'autre. D'autres éléments sont assez importants. D'accord?
الوغ الا كنتي حاضر معايا دابا كيما دايرين دابا انا وياكم في هذا اللايف هذا اون بارل داكا دونك سي بريزونس راه عندنا حضور داكا مي هاد لا بريزونس اسكيلي هاد لا بريزونس الي توتال bien sûr que non pourquoi parce que si je vais vous demander maintenant qu'est-ce que je fais maintenant? Je vous parle bien sûr, je ne parle bien sûr, je parle avec vous, d'accord? Mais à part parler, qu'est-ce que je fais maintenant? Vous ne pouvez pas voir, vous ne pouvez pas savoir. Et automatiquement, vous ne pouvez pas avoir une idée générale de ce que je fais, ce que je ne fais pas. D'accord? Mais vous m'entendez, vous m'écoutez, mais il y a aussi l'expression du visage, les gestes, l'intonation de la voix, quoi d'autre, les mimiques, la posture, ما كتشوفوهاش دونك راه ميساج كيوصلك داكوغ مي كاين بزاف د choses sont un peu important داكوغ الوغ حنايا باش نعوضوا على هذوك لي جيست داك ليكسبرسيون دو ميساج ديال الفيزاج و لو كور داكشي كامل باش نعوضوا عليه on utilise la grammaire. On utilise la grammaire, on utilise la conjugaison, on utilise le syntaxe, on utilise le dicté, on utilise le tout. Zaïd, أهم حاجة c'est on va jouer avec la voix. On va jouer avec la voix. D'accord? Comment ça? Maintenant, j'en suis sûr et certain. J'en suis sûr et certain qu'il y a des personnes parmi vous. Je parle maintenant, c'est pas il m'écoute, moi il me voit et comment je fais, d'accord? Et quand parfois je parle à haute voix ou là quand je fais moins ou là quand je la réaction, pourquoi? Parce que déjà on s'est vu شوفنا مع بعضياتنا d'accord واحد المده اللي طويله et vous me connaissez quand je parle avec واحد les sentiments ديال nervosité ou là واحد l'état en colère ou là quand je suis content ou là quand je rigole ou là connexion alhamdulillah. Ok, alors la suite. Ok, alors la grammaire est souvent peu élaborée, on utilise souvent des phrases liées juxtaposées, voire disloquées et anachevées. Le vocabulaire est souvent familier. Ok, alors bien sûr, mademoiselle, monsieur, si tu vas utiliser la grammaire dans sa façon, dans une bonne manière, dans une bonne façon, le message il va y arriver d'une façon bien. ما حد الجرامير كنقصدوا بالجرامير اي حاجه عندها علاقه بالكونجيغاسيون بالorthographe بالليكسيك داكور l'utilisation تاع les temps futurs passés le présent et ainsi de suite. Donc quand tu utilises la grammaire راكم عارفين داك الشيء bien sûr à 100%. Donc le message qui est bien élaboré qui مفهوم مزيان d'accord. Si la grammaire elle est moins, le message il peut être moins élaboré. Le message il peut être moins élaboré. Alors, parfois, on utilise la communication orale. On fait la différenciation entre ma oral et ma écrit. D'accord? Donc, l'expression orale, ça facilite la vie, mais il y a des inconvénients. Pourquoi? Parce que parfois, on peut utiliser des phrases juxtaposées. Des phrases juxtaposées. D'accord? Contraire. Juxtaposé au contraire de. D'accord? Au contraire de. Ou associé à. Ça dépend selon ce qu'on veut dire. D'accord? Par exemple, maintenant je parle avec vous, et parfois tu en pensant une solution. Parce que je pense et je parle. Je pense, je parle. BFI.
je pense une idée, il vient de ma tête, je la transforme directement en mot et je vais annoncer comme goula. D'accord? Le moment entre penser et dire, parfois ما كاين والو اجزاء من الثانيه كتجي الفكره كتخرج directement sur place sans faire quelque chose d'autre. D'accord? Mais imagine si j'ai le temps. Si j'ai le temps pour faire un goal, alors qu'est-ce que je vais dire? Est-ce que je vais dire je veux aller à la maison? Je vais dire je vais aller à la maison. Est-ce que je veux aller à la maison ou là je vais aller à la maison? Je vais aller à la maison. Ça signifie quoi? Je vais faire bien je veux aller à la maison et je vais à la maison. Voilà, j'ai le temps pour penser. J'ai le temps pour penser. Imagine انا وياك كنديروا كونفرساسيون بحال هكا. انا غنقول لك واحد الجمله قبل ما نقول لك نعاودها 6 7 ديال المرات قدامك ربما في راسي عاد غنقولها لك داكا وانت وكذلك. الوغ اولو باش نقول واحد باراغراف فيه 10 ديال الجمل نقول واحد الديالوغ فيه 10 ديال 10 فراز شاكا اولو باش غادي نديروه في واحد 2 3 مينوت غنديروه في une demi-heure ولا اكثر. بوركوا؟ parce que chacun de nous a une demi-heure, une minute, 2 minutes, donc ça va prendre du temps. Alors, une fois oral, on pense, on dit, quand on pense, on dit, on parle, on fait sortir de la parole, et c'est quelque chose qui est tout à fait normal. Ça, c'est pas un problème. Mais, le plus important, c'est que tu vas essayer de réduire les erreurs, réduire les fautes, soit les fautes au niveau de la langue, soit les fautes au niveau de la parler. De la parler, ça veut dire parfois quand on dit لا راه ما باش نقول هكاك راه اش بغيت نقصد داك الشيء اللي قلتي المره الاولى طاق راه كيخرج كيتفكر تلاح ما درتيش داك القضيه ديال الفلتر. راه maintenant si j'ai dit on pense si on parle directement راه tout de même راه عندنا des filtres. D'accord? Alors on utilise des filtres pour ne pas dire le tout n'importe quoi. OK? Alors donc هذيك قصد بها لي فراز juxtaposées voir اللي يا ديسلوكي inachvé. parfois كتكون inachvé ما كاملاش اولا كتكون مختلفه ولا كتكون مشوهه ولا voilà عندنا هنايا دي بواتيي داكوغ كومون ديراج بالعربيه. ça vous arrive انك كتكون كتهضر في une conversation avec un quelqu'un وكتبقى تقول واحد الجمله وما كتكملهاش. une phrase tu vas pas la compléter, d'accord? et quand tu vas pas la compléter le message راه وصل عند الاخر. c'est pas un problème. c'est pas un problème, d'accord? تقول لي فهمتي اش بغيت نقصد ديالك فهمتي اش بغيت نقصد. ça veut dire quoi? donc toi tu n'avais pas les mots à utiliser ما كتبقاش تلقى الكلمه باش انك تعبر عليهم. OK? mais le message كتلقى l'autre partie l'autre côté اللي هو le récepteur il a compris le message sans même que tu vas continuer la phrase نتاعك bien sûr. هنايا شنو هو المشكل؟ انا خاص لو émetteur ولا باردون خاص لو récepteur شنو خاصو يدير؟ هذاك خاصو يكون ديجا عنده une connaissance générale de quoi il s'agit. خاصو تكون عنده une connaissance générale معرفة عامة de quoi il s'agit. علاش كتهضروا شنو هو le sujet bien sûr. OK? alors le vocabulaire est souvent familier. Ce qui marque avant la communication orale est sa spontanéité. La parole est vivante, inscrite dans le temps, sans modification possible au moment qu'on l'a aimé. D'accord? Le vocabulaire utilisé souvent familier. خاصك تستعمل un vocabulaire familier. vocabulaire هما الكلمات اللي كنستعملوا المفردات il va être familier اللي هي ملائمه مولف بها الشخص انه يسمعها. OK? Ce qui marque avant tout la communication orale est sa spontanéité. La communication orale معروفة عندنا بأش معروفة بلا spontanéité. Et ça veut dire quoi la spontanéité? C'est العفوية. C'est العفوية. Comment ça? La parole est vivante. كلمة حية live directement in time. Quand tu penses à le mot, à l'expression,
et il va sortir directement. Elle est vivante, inscrit dans un temps BFI, sans modification possible. Une fois, on va les mettre. Une fois, on va les mettre. Le mot, c'est impossible de modifier. C'est impossible de modifier. Pourquoi? Parce que le et s'il va blesser, il va جرح شي واحد جرحاته. Il a قتل واحد قتلاته. S'il va satisfaire un quelqu'un, il l'a satisfait. S'il va rendre un quelqu'un heureux, heureux. Ça veut dire quoi? Ça veut dire on va reculer en arrière. Pourquoi نرجعوا en arrière? Parce que c'est réaliste dans le temps. Je parle, le mot, il a sorti le mot, il a touché directement. C'est pour cela, j'ai dit tout à l'heure, il faut avoir un filtre. Un filtre. D'accord? ماشي filtre ديال الزيت ولا ديال المازوت, non, un filtre. Donc tu vas penser avant que tu vas dire le mot, avant que tu vas dire quelque chose. Avant que tu vas dire quelque chose, tu vas appliquer l'empathie. Et c'est quoi l'empathie? L'empathie, c'est se mettre à la place de l'autre. L'empathie, c'est se mettre à la place de l'autre. L'empathie, c'est se mettre à la place de l'autre. Et l'empathie, c'est se mettre à la place de l'autre. Ça, c'est le filtre. Ça, c'est le filtre que tu vas utiliser pour filtrer tes paroles. Avant que je vais dire quelque chose, je vais se mettre à la place de l'autre. Bien sûr. Ok? Alors, ça, la communication LEA orale. Maintenant, c'est la communication LEA écrite. Et la différence entre la communication écrite et la communication orale, c'est que la communication orale, se réalise dans le champ de l'autombé et fait sur place. Je l'ai passé. Si on a entendu, on n'a pas entendu, c'est foutu. Mais par contre, communication LEA écrite, c'est le contraire. Ça veut dire quoi? C'est le contraire. C'est un enregistrement. Un enregistrement. وما تقولش لي استاذ دابا راه كتهضر وراه هادشي راه هنا غنلقاوه في نسجلوه ونلقاوه في اليوتيوب. ايه ما شاء الله راه un petit effort. Mais normalement, si vous êtes devant moi, تنهضر مشاعر سمعتيني وخير ما سمعتينيش مشيتي فيها مسكين. D'accord? Mais communication écrite non. Maintenant, هذا الباراغراف اللي كتشوفوا في هذه الورقه هذه في هذا الموديل هذا, c'est de la communication mais écrite. غتقرا دابا قريتيها فهمتيها سير حداش دوزتي عام ولا عامين نسيتي بغيتي تتذكر غترجع عاوتاني غتلقاها عاوتاني يعني مكتوبه كما تكتبت هذا النهار الاول. Il va rester toujours dans sa place, il va pas être modifié. Il va pas être modifié, il va rester tout le temps dans sa place sans qu'il va être changeable. D'accord? Ça c'est l'avantage de la communication écrite. Et ça c'est un inconvénient de la communication orale. Ça veut dire quoi? Ça veut dire نقدر نقول لكم مادموزيل مسيو غدا ما كايناش الحصه معكم. D'accord? Je vais dire. Et peut-être غدا vraiment maintenant مثلا vous avez demain une science. Et je veux dire demain vous n'avez pas science. Imagine غدا عندكم حصه غنقول لكم انا غدا ما عندكمش حصه وفي الاخر نقول لكم كنت كنضحك معكم. Alors, quelqu'un il a entendu ما كايناش حصه ولكن راك كنضحك معكم ما سمعش. شنو غيولي عندنا هنا؟ غادي يقول لا انا سمعت قلت ما عندناش حصه وفريمون انا قلت ما عندناش حصه ولكن انت ما سمعتينيش بالا انا ما قلت لك ما كايناش راه كنت كنضحك معكم ما سمعتيهاش. لا ما سمعتهاش. سي لا فوت دو كي سي با دو ما فوت. Ça veut dire quoi? Ça veut dire quoi? C'est pas de ta faute? Oui, c'est pas de ma faute. Pourquoi? Parce que moi, j'ai pas entendu quand tu as سمعت juste بالله quoi? بالله demain, on n'a pas de science, bien sûr. Et ça, c'est un problème, bien sûr. C'est un problème. Ça va, donc ça, c'est un problème de la communication écrite, orale, pardon, même la communication écrite. Rien que tu vas écrire un message. Demain, vous n'avez pas de science. Là, vous avez science. A dit la différence entre les orale et écrite le plus important. Écrite, il est enregistré. Oral n'est pas enregistré.
Deuxième chose, écrite et les pensées. La communication écrite, elle est pensée. Et la communication orale, elle n'est pas pensée. Comment ça? Alors, on dit que la communication orale, écoute-moi. La communication orale, on va penser et on va parler dans le même temps. On pense et on parle dans le même temps. Mais la communication écrite, on pense, mais on ne parle pas tout de suite. Tu peux نقول لك دابا كتب لي واحد l'expression écrite. اكتب سير. يلا vas-y. Parle-toi de moi, parle-moi de toi. هضر لي على راسك. اللي كنصيفط يلا سير. vas-y. عندك حتى تسالي وصيفط ليا. اوكي؟ alors تلقى من الجنة والناس. Pourquoi? Parce que tu as assez de temps pour penser ou repenser. Et parfois même tu vas consulter le dictionnaire. Tu vas faire Google Traduction. Tu vas chercher 12 000 verbes conjugaison. Tu vas demander à des gens qui vont t'aider. Tabarakallah, mashallah, tu as le temps. باش في الاخر تعطيني واحد l'expression écrite. سيبويه ديال فرنسا ما يخرجش بحال. Pourquoi? Parce que tu as eu le temps, assez de temps pour penser, pour écrire. Eh bien, vas-y, parle-moi de toi. Maintenant, quelqu'un, vas-y, va parler de lui. Je connais moi. Vas-y. Alors, tu vas parler et tu vas commencer. Moi, et parce que, Timma. Et quoi d'autre? Et bah alors? Et c'est quoi ça? C'est n'importe quoi. Parce que tu vas penser et tu vas parler. Si tu maîtrises bien la langue, même on peut dire لي شكون نتايا ولا شكون نتايا بالدارجه vas-y parle. غتبقى كتسمع ليا. ولكن si tu vas avoir un peu de temps pour réfléchir et pour penser, bien sûr, quoi. Donc bien sûr tu vas avoir واحد dialogue ولا واحد conversation غتكون اللي هي مزيانه بطبيعه الحال. D'accord? Alors, les deux éléments de la différenciation entre une communication écrite et une communication orale. Alors, la grammaire doit donc comprendre à l'usage correct, ainsi que la ponctuation et l'orthographe. Le vocabulaire est généralement plus élaboré que l'oral. D'accord? Donc, la grammaire, la communication orale, elle est souvent peu élaborée. كنستعملوش بزاف. داكا عندنا نوتيليز دي فراز جوكستابوزي نبقاو نخربقوا في الهضره وفي الاخر ماشي كنخربقوا الاخر نقدروا بارفو نقلبوا الكلمات نقلبوا في الاخر يتفهموا. باغ كونطخ عندنا الشيء عندنا لا بونكتواسيون لورتوغراف خاصهم يكونوا بيان سور اليوم كوريكت. لو فوكابولير سو كنت بلو élaboré. Pourquoi? Parce que écoutez-moi maintenant je vais vous dire واحد l'expression. هاد l'expression هي شنو هي je ne sais pas. Je ne sais pas. Je ne sais pas. L'expression est ma'afch en français. Je ne sais pas. J'ai dit en oral. J'ai communication orale. Mais, alors maintenant, malheureusement, mais bon, je vais vous les lire. Oral, je ne sais pas. Je ne sais pas. Mais une fois je ne sais pas. Je ne sais pas. Il est écrit à cas. Mais floral, je ne sais pas. Je sais pas. Je sais pas. Je sais pas. Non, je ne sais pas. J'ai pas. Non, pas. Non, pas. Ça veut dire quoi? Alors, je ne sais pas, اللي هي écrite خاصني باش نكتبها باش تكون مكتوبة مزيان ومفهومة. داكا خاصني نكتبها GENECSAISPAS pardon. Ça veut dire quoi? Ça veut dire خاصك راك كتكتبها كما يجب الا غديتي هكا ولا كنقول غرامير كونجيغيزون لورتوغراف الديكتي عندك خطأ في النحو في الإملاء. D'accord? Ça veut dire quoi? Ça veut dire l'écrit
il faut qu'on va respecter vraiment les règles de la langue. L'oral, ce n'est pas un problème, mais ça facilite la communication, ça facilite la vie, d'accord? Ok? Alors, par exemple, une autre phrase pour qu'on va se comprendre. Alors, je partirai à la maison dès que je finissais la science. Je partirai à la maison dès que je finissais la science. Masha'Allah. Si, bah ouais, français. D'accord? À des écrites. Alors, c'est ma florale. Je vais aller à la maison après la science. Je vais aller à la maison après la science. Je vais aller à la maison après la science. Je partirai à la maison dès que je finissais la science. نفس الميساج. المرة الأولى قلنا communication orale. المرة الثانية قلنا communication écrite. Et vous voyez, في الأولى احترمنا partirai, في le futur, finissez, n'est plus que le parfait, l'infinitif de conjugaison ديال الترانزيتوار الله أعلم quoi. Mais حضرنا في communication ça passe le message facile. Ce qui marque avant tout la communication écrite est le souci d'être compris du destinataire, à qui on ne pourra pas toujours expliquer une deuxième fois le message qu'on veut lui transmettre. Donc maintenant, le souci des l'émetteur de communication écrite, هو انه كيحاول انه يستعمل دي مو ويستعمل دي فراز ويستعمل دي كومبينيزون. هاد لي كومبينيزون هادو التركيبات لي كومبينيزون ils vont être quoi ils vont être corrects exact d'accord باش انه هو يضمن il va garantir quoi qu'est-ce qu'il va garantir il va garantir que son récepteur il va comprendre ce qu'il dit il va comprendre ce qu'il dit bien sûr. ستوب السلام عليكم الصباح شي بخير عليا صحه لاباس حديث وصل واش غادي دير تهانيته امور بخير قديت المسائل تاع قديتي مزيان الله يسخر راسك يستمر ماشي كان تعرف انا سمعت بلا المشكله هو اللي يعرف ما تيجيش بلا ماشي مشكله شنو هو المشكل لا هي لا شوف تعرف المشكل خاص كامل اللي بلي في دابا هذا مزيان يعني تعرف انا واش دونك لي كيستيون تاع لي ريبونس ديالهم صافي شفتو انا خلاص مش مشكل باش نعرف ماشي مشكل المهم واحد لي فاريونت لا تحدث في البريزونس كاينين في النوت كاين عندك لي فاريونت هذاك الفيرتوغيال هي لي دو فاريونت بي في دوفيرتور ولا ريبونس انا الدكتور كونتيني غيحاول يدير هذا 20 قال لك 20 فين هي واحد طلع 20 جبل لي علاش حطيت 20 بغيت تصفلوا هذاك التشتيت واخا انا شتي حياتي عام انا وانا ما حطيت لي 20 اللي بغيت نحط لي 20 كيسان ولا شفتيني لا لا ديك الصراحه الامور هذه واش ندخل على خير الله يسخر اسيدي يلا لا مولانا. Je suis désolé, Shabab. Alors, le vocabulaire est général, elle peut élaborer. Oui, alors j'ai dit, la communication écrite, il faut qu'on va utiliser vraiment, il faut qu'on va faire très attention à des règles de la langue. Pourquoi? Parce que,
d'une façon liée comme مبسطة باش هو il va le comprendre. Pourquoi? Parce que هو malheureusement il n'est pas près de nous, ما كاينش معنا. Et l'absence نتاعو ماشي ما كاينش معنا يعني ما كاينش معاه حدايا، نو راه نتوما دابا ما كاينينش حدايا معايا او ميم طون. دونك l'absence ديال لا بيرسون داك الكونتاكت اللي هو ديريكت، d'accord, l'absence de contact direct entre l'émetteur et le récepteur. Il y a la communication écrite خاصنا نعوضوه عن طريق ايش؟ نعوضوه عن طريق اننا on va bien sûr bien exprimer, bien expliquer ce qu'on peut. Pourquoi? Parce qu'on ne peut pas faire une deuxième fois. Parce qu'on ne peut pas faire une deuxième fois. Ça veut dire تصور معايا انت كتقرا واحد لارتيكل في واحد الجورنال، كتقرا واحد الجريده، وذاك الجريده اللي كتقراها شي حاجه ما فهمتيهاش، دابا انت ما فهمتيهاش، غادي يخرج لك الصحفي منها وتكليكي على السميه تاعو يقول لك ها اش بغيت نقصد بها. امبوسيبل. ان جور في لو فيتور بروش عندنا قريب غتكون غتلقى واحد الجريده واحد لارتيكل بيان سور كنهضروا على بيسي دونك كتكليكي وغيخرج لك داك سميتو بطبيعه الحال الصحفي لو جورناليست كي اكري هذاك لارتيكل. دونك هنا كنهضر على الاخ شراكه كنعني عليه داكا. دونك غادي يكليكي تماكي وغيخرج الصوت. عندك جوج الحوايج، اما تقرا لارتيكل ياك، اما تقرا الارتيكل اولاش غدير اولا انك تسمع ليه. في كلتا الحالات راك سي بيان. ولا لا شراكه سي شراكه، اين انت يا شراكه؟ كان هناك جالسان. اوكي دونك الوغ دقيقه pense. Ok. Bismillah, نتوكلوا على الله سيدي. Alors, communiquer égale langage plus sentiment plus émotion. Communication c'est le langage. هذا اللانجاج هذا كنعبروا به عن طريق les sentiments les émotions تاعنا، أو عن طريق des faits des opinions تاعنا، أو عن طريق autre chose. Le langage nous permet de créer pour des autres du bonheur, mais aussi de la tristesse et de la colère. Autrement dit, la communication verbale est une source importante d'émotions agréables et désagréables. Je répète, le langage nous permet de créer pour l'autre. De créer pour l'autre. يخلق عند الآخر أنت أنتم أنتن أنتم كل من يسمعني الآن. D'accord? Ça me permet, quand je parle, ça me permet de créer chez toi du bonheur, السعادة. D'accord? Mais aussi je peux créer chez toi la tristesse et la colère. القلق الاراره. كاين دو فو دابا اللي هو المفروض عليه انه يبقى سمعني من هنا دابا راه ماشي يسمعني داكا، ولكن كان باغمي فو دابا بوتيتر راه قاعد كيسمع لي ترونكيل وكيسمع، ربما قاعد داير الهوبارلور والبيسي والمسائل وكيسمعني داكا. وكاين كندير واحد ندير فيها الكيت داكا، بقى شاد قدام التلفازه جبات ليا مع راساتو نكونيكتي في لابليكاسيون، ندير واحد الودن فيه واحد الكيت والودن الاخرى شاد دير الكوموند بغيت الاخر وكيبدل الشغل مع نفسي بحال هكا وكيسمعني وكيسمع تما داكا. كاين لا بوسيبيليتي لو تو n'importe quoi. Pourquoi? Parce qu'un quelqu'un de vous, je l'ai créé chez lui. Bonheur, tu sais. Un quelqu'un d'autre, c'est la tristesse, c'est la colère. D'accord? Autrement dit, la communication verbale est une source importante. De quoi? Les émotions, des ahassis. Qu'est-ce que les ahassis? Elles sont agréables. Ou elles sont désagréables. Elles sont positives. Ou elles sont, bien sûr, c'est négatif, bien sûr. Ok. Donc, l'expression directe des sentiments. L'expression directe des sentiments. Comment on va faire l'expression directe? Comment on va faire l'expression directe? Ça se voyait. Ça se voyait. Écoute-moi. Maintenant, moi, je parle avec vous, d'accord? Même si tu ne vas pas me voir, alors tu vas même m'imaginer comment je parle. Est-ce que je parle en colère? Je ne sais pas. Parce que tu vas juste m'entendre et comprendre comment je suis maintenant. D'accord? Alors, la réaction des gens face à ce que vous exprimez verbalement dépend
de votre façon de dire les choses. La réaction des gens face à ce que vous exprimez verbalement dépend de votre façon de dire les choses. Donc la réaction, il y a peut-être le feedback, la réaction. De qui? Des récepteurs. Attends, اسمح لي.
استغفر الله. شوي ديزولي خاصنا حنا واحد مونبيتي هي ندير برستوني. Alors, on était où? On était تما هنايا. Désolé, c'est pas de connexion, c'est de ma faute. Pas de ma faute. Pas de ma faute. Alors, les gens face à ce que vous exprimez verbalement dépend de votre façon de dire les choses. La réaction des gens face à ce que vous exprimez verbalement dépend de la façon de dire les choses. La réaction des gens face à ce que vous exprimez verbalement dépend de la façon de dire des choses. La réaction des gens face à ce que vous exprimez verbalement dépend de quoi? De la façon de dire les choses. D'accord? Donc la réaction, maintenant je parle avec vous. Maintenant je parle avec vous. D'accord? Et j'utilise une façon. De la façon est un petit peu plus, parfois plus rapide, parfois très lentement. Et quand je veux dire très lentement, ça veut dire quoi? Ça veut dire, bien sûr, c'est quoi? Alors, la réaction. Il y a des gens, quand j'ai parlé, quand j'ai expliqué la phrase, plus vite, ils ont dit Allah يسر تخينا تسطا. أنا كي كنت تقول تخينا هذا قضاء رمضان. أنا كي كنت تقول تخينا هذا كاع واش ما كيتقاداش. تخينا هذا يقول لك تخينا محال واش صايم. Chacun de vous, il va dire ce qu'il veut, il a le droit. D'accord? Mais ça, c'est la réaction que je cherche. C'est la réaction que je cherche. Mais chacun de nous, de la réaction, il va faire ce qu'il veut. بدك لا رياكسيون كومون il va la comprendre باش غدير انت تقول اكس ولا يغري ولا هذا يقول صايم يقول ما صايمش يقول الناس يقول ما ناس يقول مالو يقول pour comment ça c'est dans la façon ça dépend de moi انا اللي كنتحكم في لا فاصون ديال لا رياكسيون تاعك et comment ça de la façon de dire des choses la façon de dire des choses باش كنقول انايا تحتم عليك انت دير واحد لا رياكسيون et ben t'as parlé avec quoi avec sentiment. Tu as parlé avec sentiment, bien sûr. Faites la réaction à dire. Tu vas parler avec des faits, opinion, ou là, sentiment. D'accord? Donc, il est très important que les deux partenaires sachent. Il est très important que les deux partenaires sachent avant tout distinguer les types d'informations. Faits, opinion, ou là, sentiment. Donc, les deux partenaires, si qu'il y a les deux partenaires, c'est l'émetteur avec le récepteur. Donc, il est très important que les deux partenaires sachent, c'est le verbe savoir. D'accord? C'est le verbe savoir. Ils vont savoir quoi avant eux? Avant tout. Comme même dans la conversation, la communication, il s'agit de quoi? Les informations qu'on dit, c'est quoi exactement? Est-ce que ce sont des faits, des opinions ou des sentiments? des faits احداث واقعيه كنعاودوها كنزيدوا لها ما كنقصوا عليها احداث واقعيه قتل فلان ضرب فلان هلك فترك احداث واقعيه داكور اوبينيون تنقول ا مون افي جو بونس جو كخوا جو فو دير انك كتستعمل انا الراي نتاعك انت اي بيان سور لي سونتيمون كون تو بار كوا افيك سونتيمون ما تقولش انا نو لي سونتيمون تقدر كاع ما تقولش السميه تاع السونتيمون يبان عليك انا كي كيهضر معاك وكيضحك تقول لي مالك دابا انت باش كتحس يقول لك انا فرحان مي سي دو لا فولي مي نشوفو كيضحكوا عليك كونطون راه تو سي ميم راه كونطون لا ما تقول باش كتحس مثلا ولا انا كنعصب تقول لي ماشي واش كيف ما معصب واش نسوي افوتني عليك بوركوا باسكو زدتي لا كيسيون ديال تاع ميلونجي شباب مع رمضان هكا سي ديسبوزيسيون la voiture. Place. Tiens.
Alors, cette distinction, on parle de quoi? De l'effet, de l'opinion, de sentiment. Cette distinction est nécessaire afin de pouvoir fonder les affirmations sur les faits, éviter d'ajouter foi à des avis non confirmés, Allah par les faits, distinguer une opinion fondue sur un sentiment, laissée sur la raison, et oui, pour faire quoi? Afin de permettre des actions d'autrui. Comment ça? Donc, tu vois, on va savoir ce qu'on fait, opinion, sentiment. Et la distinction, la comparaison, la différenciation est nécessaire afin de pouvoir fonder les affirmations. Fonder, il y a qu'un bidou, qu'un dire, qu'un nishkou. Ok? Fonder fait. Fonder les affirmations. Affirmer quelque chose, كتبين confirmer ou la confirmer كتاكد شي حاجه sur des faits d'accord لانك كنناقشوا واحد الفي pour éviter d'ajouter foi à des avis non confirmés d'accord éviter d'ajouter foi et ça veut dire quoi foi c'est pas la foi les une fois, deux fois, trois fois, quatre fois, non. C'est pas foi, merci chef. C'est pas foi avec eux à la fin de BA, non. Ici c'est foi, c'est croyance, c'est l'attention, c'est la conviction, le mu'taqad ntaak, d'accord? Des avis non confirmés des faits. ماشي انت كتقول لي مثلا دابا واحد الحدث واقعي شي حاجه واقعيه وكتزيد عليها انت شي حاجه نتايا داكور alors pour que je vienne éviter باش نعرف pourquoi parce que on s'est mis d'accord مع اول لحظه on s'est mis d'accord على على اننا غنهضروا على bien sûr fait le sentiment ou là واش غنقولوا je vais parler avec mes opinions non ça se voyait bien sûr كنعرفوا بانك كتهضر كتقول شي حاجه واقعيه بحال تقول لي انا نعاود لكم هذه القصه وقعت لي قريت في واحد لارتيكل واش قالوا شفت واحد الكتاب شنو قال دونك انا جو راكونت واحد ليستوار سي دو في داكور كون جو في دير شي حاجه كنزيد فيها البوان دو فيو تاعي داك الصحفي اللي قال داك لارتيكل قال اكس انا شوي كونتر انت اللي كتهضر بالراي نتاعك انا جو سوي كونتر انت شكون انت الراي نتاعك حنا قلنا كعاودنا غير القصه ما قلناش قلنا الراي نتاعك نو الوغ كون دير موا ولا جو ولا اش كتولي عندك هنايا كتولي وليتي نتايا اونجي كونتر بيرسون entrer l'opinion تاعك bien sûr ok donc distinguer une opinion fondue sur un sentiment باش تعرف واحد الراي نتاعك اللي هو مبازي على واحد السنتيمون او ناس ريزون وحتى في الاراء كاين ماشي اي اراء ماشي الراي دائما نقولوا الراي هو مختلف يقدر يكون الراي مبازي على ان ريزون على لا ريزون او لا على ان في او لا على سنتيمون الراي نتاعك انا عندي الراي نتاعي كنعبر عليه بواحد السنتيمون بحال مثلا كنجيبو جو سي با كوا الشمس كتشرق من المغرب غتقول لي كيفاش تقول لي الشمس كتشرق من المغرب غتقول لي لا ما تقولش لي انايا الشمس كتشرق من المغرب باسكو انايا كنحس بها كتحماق عليا ولا دابا هنا دونك وليتي كتهضر انت باغ سونتيمون هادي سونتيمون انا كنت مرة الشمس كتشرق من المغرب غتقول لي سي امبوسيبل الشمس كتشرق من المغرب غادي تشرق مي ماتنو نو وإلا كانت ماتنا خاص يكون عندنا دي سيني يا با دي سين اوتوماتيكمون كتقول غير صحيح شنو وياك هنايا انا تا قلتي واحد البوان دو فيو نتاعك واحد الراي نتاعك انا ناقشت معاك باغ اون ريزون باغ لا لوجيك واقعيه وقنعتك بان داك الشيء اللي كتقول نتايا خطا ما يمكنش الشمس غتشرق من المغرب يومنا هذا دابا بوركوا توفر معاه مجموعه ديال العلامات ما كاينينش العلامات اوتوماتيكمون سكو تو دي سي دي نامبورت كوا سا سي اون لوجيك سي اون ريزون 1 plus 1 égale à 2 ok afin de permettre les actions de l'autre alors s'exprimer correctement tu vas s'exprimer correctement ok donc pour une communication verbale efficace elle est indispensable de quoi pour faire une communication verbale efficace, il faut être quoi?
sensible à l'interlocuteur. Tu dois être sensible à l'interlocuteur. Et seul des quoi sensible? Sensible, j'aime le sentiment, le sentiment, l'ihsas. Mais quel sentiment? De quoi le sentiment? Je vais être أنا كنحس بك نتايا en tant que personne. D'accord? Wesh ana ibadallah, je sais que toi tu sais pas l'anglais. Je parle avec toi que tu joues l'anglais. Moi, je sais que tu ne sais pas parler en français, je peux parler avec toi que du français. Non. Alors, si je vais être sensible à toi, c'est que je vais parler un peu en français, un peu en arabe. Plus important pour moi, c'est quoi? C'est le message, tu vas le comprendre. J'aime le message, d'accord? Si je vais dire, Anna, je vais faire mon travail et mon travail m'oblige à parler en français, je vais parler que juste en français, alors je m'en fous carrément à toi. Je ne suis pas sensible à toi. Je ne suis pas sensible à toi. Ok? Donc, alors, pour que je vais faire une bonne communication verbale, je dois être sensible à l'interlocuteur. Les langues utilisées, les mots utilisés, les vocabulaires utilisés, la façon dont tu parles, d'accord? Cela signifie être à l'écoute. Donc, je décrypte, décoder les sentiments, les besoins, les attentes. Ok, avec le message, tu veux bien sûr s'affirmer, ce qui signifie que nous devons savoir ce que nous voulons dire. S'affirmer, ce signifie quoi? Que nous devons savoir ce que nous voulons dire. Donc s'affirmer, حنا قلنا لها confirmer, كتبين كتعرف l'affirmation تاعك باش نعرفك انايا انت كانسان d'accord. Donc انا ça signifie quoi? Nous devons. Devons, c'est le verbe devoir, obligé. Nous devons savoir. Quoi? Ce que nous voulons, vouloir. Ce que nous voulons dire. نكون انا كنعرف داكشي اللي تنقول ماشي تنقول ماشي كنهضر باش نهضر ولا كنقول باش نقول نو انا تنقول داكور ونقول فيه كاين اللي تيقولوا كاين اللي ما تيقول والو نو انا بغيت نقول وكيتسمى باننا نقول. Ça veut dire quoi? Je parle avec un sens. Je parle avec un sens. Je parle avec des informations concrètes et exactes. J'ai dit une information réelle. Je dis quelque chose. C'est pas juste je parle. D'accord? كيما كنقولوا بالدارجه كنقولوا ديك ما داوي خاوي. واش داوي ولا داوي خاوي؟ داوي خاوي. Ça veut dire quoi? Tu dis pour ne rien dire. Alors ça, ce qu'on veut dire pas. كاي حاجه كتقولها خصك تعرف شنو كتقول. اوكي. اي حاجه غتقولها قبل ما غتقولها فصلها خيطها عاد تقولها هي صافي ماشي نقصد بها هنا. Articuler, ça veut dire quoi articuler? Articuler, mademoiselle, monsieur, c'est faire l'articulation. C'est faire l'articulation. Ok? Ça veut dire quoi? Quand il y a une question, غنبين بلا question ما كتشوفنيش ولكن بحال غنسول غتعرفني. بحال نقول لك comment tu t'appelles؟ هي comment tu t'appelles نفسها mais بحال نقول لك comment tu t'appelles ça veut dire quoi? C'est une question. Alors j'ai articulé, j'ai parlé en articulant la fin de la phrase, l'expression que j'ai utilisée, c'est une question. انت فهمتي la question عن طريق اش؟ عن طريق l'articulation تاعي عن طريق النطق نتاعي انايا. سي لا ميتريز دو لا فوا، الطريقه باش كنستعمل لا فوا نتاعي، ديبي طون ديكسيون مخارج الاصوات، ايفيتي لي مو بارازيت، داك الكلمات اللي كيبرشطوا الانسان اللي ما يكونوش مفهومين الشخص انه غيلقى دي ديفيكولتي بور لي كومبروندر. دونك سو سون كوا؟ Ce sont bien sûr, donc c'est l'articulation. Shabab, ça va? Je suis bien? Oui, monsieur, oui. واش كاينين معاك ولا كاينين بوحدنا؟ كاينين معاك. الله يسخر. أستاذ راعينا أستاذ. نعم؟ أستاذ راعينا. عييت أنا والله عييت وتا أنا أستاذ. باش عييتي نتيا؟ أستاذ كمل يا أستاذ. عييتي من الموال شنو؟ الله يرضي عليكم. Alors, caractériser les fondamentaux de la communication non verbale.
Caractériser les fondamentaux de la communication non verbale. La communication non verbale. Avant, on a vu la communication verbale. On a vu que la communication verbale, ça se divise. كتنقسم إلى هناك communication orale et communication écrite. Communication orale, on a dit كتبازا على كلمة على أصوات. Communication verbale. Ça se base à la كلمة المكتوبة, bien sûr. C'est la différence. Maintenant, on va y aller à quoi? On va aller à la communication verbale. La communication verbale, elle a une grande importance. Il suffit juste الرقم اللي عطيتكم tout à l'heure. الرقم اللي عطيتكم tout à l'heure قبل ما نبداو قلنا عندنا 20% ديال communication verbale et 80% de communication non verbale. Ça signifie quoi? L'importance de la communication non verbale. Et comme j'ai dit, الرقم يقدر يتبدل. مي غالبا في اقصى الحالات كنلقاو دائما في واحد الكغون بورسونتاج بان البورسونتاج ديال الكومونيكاسيون نو فيربال اكثر من الكومونيكاسيون اللي هي فيربال. سا سي سيغ. كاين حالات اللي فريمون كنلقاو الكومونيكاسيون نو فيربال 100%، وكاين حالات اللي كنقدروا نلقاو لا كومونيكاسيون فيربال فيها اكثر من 60% 70% فيربال، والنون فيربال فيه واحد النسبه قليله. مي هادشي قليل داكور. مي il suffira شنو معني؟ حيت نقولوا كومونيكاسيون فيربال، الكومونيكاسيون فيربال ياك، وغنصيفط لك انا واحد الموديول ولا نصيفط لك واحد لا ليتر ولا نصيفط لك واحد الميساج داكور. الوغ هنا عطيتك انا ميساج 100% الي فيربال. Un message à 100% verbal, c'est pas non verbal. عطيت شي حاجه مكتوبه، واش سمعتيني تنهضر؟ شفتيني كي واقف؟ شفتي لي جيست نتاوي؟ شفتيني كي كنتكلم؟ ما شفتينيش تنكتب. واش لك الميساج اللي هو يكري، سي لا كومونيكاسيون فيربال à 100% كاين لي فيربال. مي ابار فيربال ما يمكنش يكون عندنا لا كومونيكاسيون فيربال اكثريه كتشكل نسبه كثيره بيان سور. هذه قاعده عامه كوت كوت n'importe qui vous allez dire ça, n'importe qui vous allez voir ولا فيما قريتيها سير قلب. قاعده عامه بان الكومونيكاسيون نو فيربال دائما كتشد واحد النسبه اللي هي كبيره بزاف في لا كومونيكاسيون. بوركوا؟ باسكو il y a de l'importance. Alors l'importance نتاعها c'est ça ce qu'on va voir, c'est ça ce qu'on va voir doucement. Ok, alors la communication verbale revêt une importance majeure dans la communication interpersonnelle. La communication verbale مالها elle revêt une importance majeure. عندها واحد l'importance. Et là une importance majeure, une importance très importante. Ok. Dans quoi? Dans la communication internationale. Non, interpersonnelle. Oups, interpersonnelle. C'est quoi interpersonnel? C'est quoi interpersonnel? C'est quoi interpersonnel? C'est quoi interpersonnel? Donc interpersonnel, c'est un mot qui est composé de deux mots. Ici inter, ou la plusieurs, ou la multi. Interpersonnel, personne. Ça veut dire quoi? Entre plusieurs personnes. On a interpersonnel, on a intrapersonnel, on a intergroupe, on a intragroupe, on a beaucoup de expressions comme ça. Ça veut dire pour qu'on va parler entre deux personnes, trois personnes, un groupe de personnes, d'accord? Il y a inter, ok? Il faut qu'on va faire la communication, d'accord? Quelle communication? La communication verbale revêt elle est très importante, ok? On peut ajouter que le non-verbal joue un rôle immédiat dans la situation de communication interpersonnelle. Verbal, importante. Et on peut ajouter que le non-verbal, joue un rôle important dans la situation de communication. Joue un rôle très important dans la situation de communication et interpersonnelle entre les personnes. D'accord? Immédiate, vérifiée, car elle est la première chose vue. Donc, une bonne communication repose sur la règle des 80. Ok, je répète. Donc, la communication, il y a le non-verbal ou le non-verbal, il y a un rôle très immédiat, d'accord, dans la situation de communication. Pourquoi? Parce que c'est la première des choses. Vue. Ça veut dire avant que tu vas parler, le verbal, on utilise le non-verbal. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que le non-verbal, on va le voir.
Et le verbal, on va l'entendre. Imagine quelqu'un جاي قاعد في الزنقه في حدا الدار كتسمع عن كيلكان غادي يجي عندك راه في راس الدرب جاي عندك بينك وبين راس الدرب 100 متر هو جاي عندك يتمشى الا كنتي انت زربان تقول الخينا هذا مالو جايب شويه الخينا ما كيحماق عليا وشايف واحد جوج ديال السيكاك ودير واحد الكاسكيطه وتيلهج مره يوقف مره يعني قبل ما يوصل عندك افون كيل فا بارلي وتوا وتا كومبري des choses عليه من خلال le non verbal نتاعو parce que le non verbal ça se voit on peut le sentir on peut l'entendre oui mais ouais elle est vue plus surtout pour la communication face à face d'accord يعني le non verbal يكون قبل ما يكون عندنا le verbal bien sûr donc une bonne communication on repose sur les règles تاع les 80 هي 80 d'accord mais ici كنقصدوا 20 on l'a les 20 4 fois d'accord 20 معاود 4 المرات اشنو هي 20 معاود 4 المرات alors سمعوني مادموزيل ماشي دونك في chaque communication une fois vous allez inchallah arriver عندنا لواحد le niveau تبارك الله تاع le professionnalisme vous allez avoir une grande expérience dans le domaine soit d'agence de voyage de tourisme dans le monde dans votre vie professionnelle personnelle d'accord vous allez à comprendre beaucoup de choses d'accord parmi les choses vous allez avoir des informations sur la personne avec qui va parler oui. cette communication non verbale تقريبا صعب من verbal. La communication non verbale صعب من الفيربال هما بجوج صعابه مادموزيل داكوغ بجوج صعاب سي علاش كيفاش غيكونوا ساهلين هما صعابين وساهلين دابا راه كون خليتي نكمل الجمله نتاعي كنتي تقدر ربما كنت غنجاوب بجواب دائما السؤال تاعك قلت لكم هنايا عندك ابخي ليكسبيريونس ملي كتكون عندك واحد سيغتان اكسبيريونس بروفيسيونيل بيان سور الطريقه نتاع الكومونيكاسيون نتاع التعامل يا سي دو سويت اش كتولي نتايا تو ميتريز لو فيربال اي تو ميتريز لو نو فيربال نتاعك فهمتيني tu maîtrises le verbal, tu maîtrises le non-verbal. Mais qui voulait c'est quelque chose qui est difficile. Mais quand c'est difficile, c'est quand toi, tu ne sais pas les utiliser. الاستعمال تاعو تيكون عيان اي اوتوماتيكمون تاعو كطيح في مشكل. مي مع المده كتولي انت عندك داكشي كلشي تخوض. داكور. دابا غنتحدى دونك بعض الاشخاص فيكم هضره جوج كيولي كيتعصب كيولي متشائم كيولي ما عارف حنا كندوز القسم يلا يا معصب هو دا تيتنفس ويعذب شنافتو فخ تقول له بوطه ديال ما عرف ديالاش كاع علاه الي انيرفي الوغ راه داك ليطا انيرفي راه سي دو لا كومونيكاسيون اي لا كومونيكاسيون فيربال اي نون فيربال تقول لي كيفاش نستخدم نقول لك واخا حنا غنجيو دابا سي با دو لا سيونس بروشين ان شاء الله اون فوا فوار لا كومونيكاسيون بسيكولوجيك وغنقولوا بان سمع عندك بيرسوناليتي ستيل دو في ليكسبيريونس اي هذا غنشوفوا مجموعه ديال لي زيليمون اللي كتدخل ميم حتى في اش كتدخل حتى في ليطا انترن ديال البيرسون يعني بحال تهضر انت منيرفي راه تو كومونيك وبحال ما تهضرش وانت منيرفي راه تو كومونيك داكا مي انت منيرفي وكتحكم في الاعصاب نتاعك راه كاين بارفوا كاين دي بيرسون باغمي وسط القسم راه غادي يشد شي ميترايوز عرفتي شنو ميترايوز واحد السلاح داكا واحد الكلاش اوكي فيه بزاف ديال لي سورتي داكور وكتكون عنده واحد السلطه طويله وما كانش تكون واحد السلطه دايره على الكره الارضيه كامله وتكون نتوما قدامي داكور وانا نجي اكسبليك وكون كاين فيه شي حاجه تصورتوا معايا ديالك فوزافي ايماجيني ترجع انسان غربال بارفوا افيك دي بيتيز كو فو فيت داكور مي لا جينا انت اللي باغي دير لينا بحال هكا نعم انت اللي باغي تشد لينا الصمته ولا كيفاش بندخل فيكم الصمته alors parfois je dis parfois il y a des gens qui font d'accord mais à chaque fois بقيتي كدير اللي يهضر بحال هكا غدير لي انت بحال هكا دوز سمع شحال نتوما 28 واحد 28 يوم طاحنا قاعدين في القسم غنولي اون شوماج بالضبط حيت كل عاد كيخرج واحد من الجنة 28 واحد 28 يوم 28 سلطه السلام عليكم سالينا قالت القرايه سالت افيس دينا الشوفه مي بور ايفيتي هذاك الشيء اش كدير نتايا
كاين بارفوا كتغاضى، كاين بارفوا انت كدير راسك ما سمعتيش وما فهمتيش. اسمعني كاين بارفوا كدير انت راسك ما سمعتيش وما فهمتيش، ماشي كيخوف من المواجهه او لا كيخوف من الاخر او لا كنقص من نو. كتقول داك اللحظه انا داك اللحظه اللي غنضيع فيها حياتي، نضيع حياتي في اللحظه، نضيع داك اللحظه من حياتي. باش نجي لكم انت بنادم ولا بنادمه ولا عباس ولا الحسين ولا عبد القادر ولا الجيلان ولا بنات ولا حيدر ولا جو سي با كوا. Tu fais, c'est comme tu n'as pas vu, tu n'as pas entendu, tu n'as pas... Pourquoi? Parce que ça entre مجموعة ديال des choses, d'accord? مجموعة ديال des choses. مجموعة ديال des choses. كي بيان سور اللي كيفهم اش كنهضر دابا، كاين اللي ما فاهمنيش، مي كتحاول انك انت اهم حاجة انك tu vas faire la maîtrise du soi. La maîtrise du soi. شنو هي maîtrise de soi؟ كتحكم في راسك. ماشي اي اكسيون tu vas faire réaction. كاين دي اكسيون que tu vas laisser même pas ما تعبرهمش كاع، كاين دي اكسيون اللي خاصك tu dois faire réaction، وكاين دي اكسيون حتى داك لا رياكسيون تاعك كتبغي. شنو الهدف؟ شنو هو الهدف؟ سي جوست باسي du bon moment. Quand tu vas venir, moi quand je viens pour travailler, je viens et je suis content pour rien. Wallah, je suis content pour rien, je suis content pour faire mon travail et je suis content, je suis heureux de faire parce que j'aime ce que je fais. J'aime ce que j'ai fait. Alors même parfois, le comportement, ils font des bêtises ou quelque chose comme ça, je ne sais pas qu'il veut me déranger. Parce que s'il veut me déranger, أنا تمرضني وبقى أنا جاي مدابز معاك، أنا ما خدام أنا مرتاح. Non, je laisse tomber parfois, d'accord? Parce que je me dis, c'est mon moment. اللحظة نتاعي أنايا. J'essaie qu'il n'y a pas quelqu'un d'autre qui va gâcher le moment où j'apprécie. D'accord? J'apprécie. Et j'aimerais bien te comprendre, Inch'Allah, et tu vas avoir l'amour de l'amitié. وإلا كنتي غتسالي مع الوحده تبقى حتى للجوج، كنتي غتسالي مع الثلاثه ونص حتى الربعه، كنتي غتهضر مع 10 ناس كتهضر حتى 15 واحد. C'est pour cela parfois quand tu regardes des choses, bien sûr. Mais bon, on va revenir dans la science. Maintenant, on va continuer. Ok, on peut jeter le non-verbal. On va le très immédiat dans nos situations de communication interpersonnelle. Car c'est la première vue. Le non-verbal, c'est la chose, la première vue. Qu'on va entendre, d'accord? Donc, pour faire un point de communication qui va se reposer sur la règle des 80. Donc, je nomme les 80. 20 premières secondes, 20 premiers gestes, 20 premiers regards et 20 premiers mots. Il y en a des personnes, mademoiselle, monsieur, qui sont des experts dans la communication, dans le marketing, dans la psychologie, qui ont passé beaucoup des années à travailler avec des gens, d'accord, et à étudier la personne et la personnalité des personnes et les états internes des personnes, et en général, à étudier la personne. كيولي كتوصل عند واحد المرحله اللي هي متطوره في لو سافوار تبارك الله. شنو هي من خلال 20 ثانيه الاولى من الهضره نتاعي معاك انت، يا هضره جوج طلعت نزلت كنعرف شكون نتايا. الوغ من خلال لي 20 بروميي جيست اللي كدير معايا في الهضره، انت كنهضر معاك وانت تشوف درواتك واش تزدو كذا وتعوج، جو كومبرون شكون نتايا. خلال البروميي 20 les 20 premiers regards échanger entre moi et toi. Moi je te parle, toi tu essaies de fuir, je te regarde, tu baisses les yeux, tu regardes quelque chose chez moi, tu regardes quelque chose X. Je comprends, tu es toi. Les premiers mots, les 20 premiers mots prononcés, les 4 ممكن تعرف البيرسون شكون هو. داكور. imagine في 20 ثانية راه ممكن نقولوا 20 كلمة، ممكن نديروا 20 جيست، ممكن نديروا 20 غوغار في 20 سكوند. يعني في خلال تاع 20 سكوند on peut comprendre, je peux donner une idée générale sur une personne. ما نقولكش انا حق je peux. Non. Oui, je peux parfois, d'accord, mais quand on a les personnes qui ont des expériences اللي هما كبارين خلال توقف 11 ثانية عارف شكون نتايا. كلمة جوج كلمات كما كنسميو لي بروفايليست. داكور.
profiler sont des personnes les machallah اليوم كيعرفوا les personnes ils ont étudié la communication la psychologie يمجموعه ديال des éléments d'accord d'une expérience كتجي الشخص كيعرفوا كيفاش ممكن يدير اه وي نعطيكم واحد لا سيري واحد المسلسل ربما تكونوا عرفتوه d'accord de mentaliste عرفتوه نو كاين في يوتيوب انا بعدا ما عرفتوش. اوكي الوغ دو مونتاليست هو واحد السيري اللي ما شاء الله سي تري بيان داكور ان كيلكان حمق ماشي حمق هو سوفي بحال الحمق مي كبوليسي داكور جو فوز انفيت ا لو فوار سميتو دو mentaliste M-E-N-T taliste d'accord j'ai mental de mentaliste elle est bien d'accord كتجي بحال غتشوفوا غير حلقه شوفوا غير واحد الحلقه ولا جوج باش تفهموكم الي مي كيجيو دي بيرسون كيديروا دي كريم ولا شي حاجه كيكونوا شاكين في واحد الشخص هو ما كيشكش داك الشخص كاع بتاتا كيشك في واحد اخر وغالبا الشك نتاعو كيكون احسن من الاخرين حيت الاخرين اعتمدوا دي شوز كي سون لوجيك بعدا بلاصه ساعه فين كنتي في 3 ديال الليل ما كنتش في الدار اوتوماتيكمون انت متهم وفي 3 فين كنتي ما كنتش في الدار فين كنت بلاصه واحده اخرى يتيقوا ولكن من خلال داك الطريقه باش كيهضر من خلال لو غوغار من خلال لي جيست من خلال كذا ما كذا سي بون كيبني الفرضيه نتاعو بيان سور اي سا سي تري بو سي تري بو série à voir, d'accord? Je ne suis pas de la publicité, mais حتى تفرجتي في التلفازة حتى شنو تفرج فيه, d'accord? Ça c'est quelque chose qui est très bien. Ça t'aide à avoir, à décrire, تعلمك comment tu vas être un profiler. Donc profiler. Les profilistes شكون هما الاشخاص اللي كيحاولوا انك انت كتجي مثلا كتقول ليه فلان غير مثلا بحال الشيء اللي قلنا بحال الشخص كيهضر كيعطيك واحد البروفيل ممكن انت تكون انتوي ان كيكان اللي هو تيميد ربما عندك شتي واحد التجربه خايبه في الصغر نتاعك توي كوم سا توي سي توي سا دونك غير من خلال اش هضرات داك 20 داك السكوند 20 مو 20 جيست اي انسي دو سويت بيان سور اوكي دونك جو ريدي بيان انا غنكتب هنايا دابا نكتب التيتر نتاعو باسكو جيمري بيان كو فوز الي لو فوار ماشي كله راه فيه اجزاء كثيره سيري أمريكانية. مونتاليست تدرك بشو طلعت لي سيري أمريكانية. نعم تدرك بشو طلعت لي في 2010 ياك خرجت. بيان سور il est ancien un jeune homme عنده واحد الشيكيكا il est un peu jaunâtre صفر d'accord mais il est joli d'accord الهدف نتاعو شنو هو comme j'ai dit je fais pas de publicité mais c'est juste pour que tu vas avoir un contenu qui est bien d'accord pour que tu vas comprendre la règle de 80 parce que c'est de la communication psychologique c'est du suspense c'est des éléments avec le حال اوكي الشباب الحصه نتاعنا غتحبس هنايا سانسيرمون اي مالوغوزمون ما كرهتش شكون نكملوا ما كرهتش شكون نزيدوا واحد ساعتين اخرى دو بلوس واستاذ صافي غنخرجوا والله شكون نهضر بتعجين ويمسخك انا نخرجوا انا تمكن ما كرهتش شكون نزيدوا واحد ساعتين اخرى كونتيني باسكو جي ايمي لا سيونس اي جي ايمي لو كونتيني جي ايمي التفاعل نخرجوا خرج الله يعاونك الله ميرسي واستاذ هذا الموديل هذا صراحه خاصو نكون وجها لوجه باش نتناقشوا فيه مزيان اما دابا راه ما فهمتش انا هاد القرايه هادي والله ما فهمت فيها شي حاجه الحمد لله وكتهضر الحمد لله مبرد لا واش لا الحمد لله على الاقل بان عندنا هاد لوكازيون انني كنت تهضري وانا نسمعك وانا نهضر وانت تسمعيني داكور استاذ انا ما كيعجبنيش هكا خاصني ندوي فاس داكور الله يسخر لنا عام قريب ان شاء الله دونك الشباب غنضطر نحبس لونغوجيسترومون اوكي